بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай хьаьжа дакъа долийнера, вай деза денош долу дена, хьаьжа денош долу дена, вай хьаьжа дакъа долийнера тахана. Вай ихьрам ша, ихьрам дар а дакъа ду, вай хьадис Мухьаррар аьлла долу жайни чохь. ТӀаккха ихьрам, тӀаккха ихьрамехьа тӀедугӀуш долу дохар, цигахь болуш болу бехкамаш а аьлла дакъа ду. Вай жайни тӀехьа 667-гӀа долу хьадис ду вай тахана дӀадолош дерг. Жайни тӀера доьшуш болчаьрга боху вай. ТӀаккха ша хӀинца ихьрам дуй, и ихьрам хьал ду. Ихьрама хьал ду. Иза цхьаболчарна дохар ду моьтту, дохар тӀедугӀуш долу и кӀади дац, и ду моьтту иза, амма и ша и хьал ду иза. Хьо цига дӀа а вахана, микъоте дӀа а вахана вай йийцина йолу. Оцу микъоте дӀа а вахана ахь лаббайк алар ду иза. Ахь лаббайк аларца оцу хьоле чу воьдуш ву хьо. Хьаьжа хьоле, Ӏумрат хьоле чу воьдуш ву хьо. Ткъа цигахьа цхьадолу хӀуманаш мегаш ду, цхьадолу хӀуманаш мегаш доцуш ду. ТӀаккха хьал хийцалуш ду-кх хьан. Хьал хийцалуш, цундела ихьрам олу цунах. Ша и тӀедугӀуш долу кӀадех ихьрам ца олу. ХӀинца тахана цӀе туху цунна, амма ша и вай дуьйцуш долу ихьрам иза дац. ТӀаккха дуьххьара вай хьадиса, вай дуьххьара хьадис Салимо дийцина хьадис ду, ибн Ӏабдиллах ибн Ӏумар, Ӏабдуллахь кӀант волуш волу Салимса дийцина хьадис ду, цо Ибн Ӏумарс дийцира аьлла: «بيداؤكم هذه التي تكذبون على رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها». И Байда бохуш йолу меттиг ю, аша юьйцуш йолу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цигара ихьрам дина бохуш, цигара дӀадиркина бохуш долу. «ما أهل رسول الله صلى الله», Делан Элчано дӀадиркина дац шуна ихьрам боху, «إلا من عند المسجد». И Зул-Хьулайфа бохуш долу маьждиг ду, цигара бен дӀадиркина дац шуна цо. Аша дуьйцуш дерг бакъ дац шуна, иза Ибн Ӏумаро дина къамел ду иза. ТӀаккха кхузахь цунна лууш дерг хӀун ду, цхьаболчара оцу Ӏин чуьра дина аьлла деана къамел ду. Цхьаболчара Ӏин чуьра дина боху цо. И Ӏин чуьра цо дина ца хилар билгал до цо, и маьждиг Зул-Хьулайфа бохуш долу маьждигера меттехьа Делан Элчано цигара дӀадоьркуш хилла боху. Вайна оьшуш дерг иза ду. Иза Мединат охӀлу буй, царна Ӏумрата или хьаьжа дӀадоьркуш меттиг ю иза. Цига хьо Мединатера ара волу, хьо ара а волу, Зул-Хьулайфа хьа ма кхаьччехьа, маьждиг ду и Зул-Хьулайфа, тахана цигахь меттиг ю, иштта микъат а лаьзина йолуш. Массарна йовзуш ю кхуза. Оцу маьждиге а боьлху, цигахь ши ракаӀат ламаз дой, цигахьа и духар тӀе а дугӀий, цигара лаббайк олий, дӀа новкъа волу хьо Ӏумрате воьдуш валахь, хьаьж дан воьдуш валахь. Цу хьокъехьа ша и Мединат охӀлуна оцу маьждигера Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, цу маьждигера дӀадиркина аьлла деана хьадис ду хӀара, хьалхара хьадис. Иштта Халлад ибн Саиб Ансарис дийцина, шен дегара ду аьлла дийцина хьадис ду Саибигара. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «أتاني جبريل فأمرني أن آمر أصحابي», аьлла. Жабраил деара шена тӀе, хьайн асхьабашка амар де аьлла. ХӀун амар дара иза? «أن يرفعوا أصواتهم بالإهلال أو قال بالتلبية يريد أحدهما». Ахьмадс, Абу Давудс далийна хьадис ду хӀара, букъ болуша, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Жабраил шена тӀе да а деана, цо амар дира шега, шен сахьабашка дӀаала аьлла, и аз айдеш лаббайк ала аьлла. Аз деш лаббайк ала аьлла, дӀадоьркучу хенахьа лаббайк олуша дӀагӀо аьлла, амар дира шена боху Жабраил. Цундела цхьаболу Ӏеламнаха и ша лаббайк алар ваджиб ду аьлла, окху хьадисан тӀе а тевжина. Иза лаббайк алар, амма кхузахьа и лаббайка, и аз айде аьлла амар ду кхузахь. Лаббайк ала аьлла амар дац, амма олучу хенахь аз айдаша ала аьлла. «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك» бохуша. И зикр дуй, и зикр дар суннат ду-кх цигахь. И зикр дар суннат ду, хаза а хезча, иза дешар суннат ду. Иштта, иза, и ша и лаббайк дуй, и ахьа, хьо и Ӏумрат, и хьаьж дӀадиркинчу дуьйна дахьа, хьуна КаӀбат дуьххьара хьо оцу КаӀбан тӀе кхаччалц лаббайк олуш дӀавоьду хьо. Иза суннат ду. И КаӀбат хьайнга хьагинчу хенахь оцу меттехь лаббайк сацадо ахь. И оцу новкъа тӀехь мел дерг и лаббайк олуш дӀавоьду хьо. Ибн Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, и лаббайка аз айдеш олуш ду, и лаббайк цхьаьна олахь, отдельно олахь, цигахь башхалла яц, лаббайк ала йиш ю, такбир дан йиш ю, зикр ду-кх иза доцца, цигахь цхьайолчу меттехь такбир деана, цхьайолчу меттехь зикр деана цигахь. Цхьайолчу меттехь ихлал, ла илаха иллаллах алар ду аьлла цхьаболчара. Иштта хьал ду. Ибн Ӏумарс, радияллаху Ӏанхума, дуьйцу: «أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يلبس المحرم من الثياب», аьлла. И ихьрам диркина хьолехь а волуш, ихьрам хьолехь а волуш, боьрша стагана духарх лаьцна, цунна бехкамашах лаьцна хьахаде аьлла, элира боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вай элира, и боьрша стагий зудий башхалла ю ихьрам хьолехь. Боьрша стагана и ограниченеш ю духар тӀехь. А зудчун хьокъехь иштта бехкамаш бац. Цунна ши хӀума лардичхьана яьлла иза, никабий, каранший, иза лардичхьана яьлла иза, а боьрша стаганна дуккха дозанаш ду цигахь тоьхна. ТӀаккха цо боьрша стагана хьокъехь ду-кх цо хоьттуш долу хаттар. Боьрша стагана хьокъехь тоьхна долу дозанаш духар хьокъехь, ихьрам дӀадиркина олуш, хьахаде, я РасулаллахӀ, аьлла цо. Цо хӀун аьлла: «لا تلبسوا القمص ولا العمائم», аьлла. Делан Элчано дуьххьара аьлларг хӀун ду? Къамис ма ю, къамис рубашка ю-кх. Рубашка ю, иза, и, хӀун ю и рубашка? И, масалан, пхьорш тегна а болуш. И хьан дегӀан меженаш чу яхийта езаш а йолуш долу духар цунах къамис олу Ӏарбу маттахь. И, масалан, и рубашкин тегна йолу хӀума ю-кх иза, хьо парс тегна бу-кх, масалан, кхунна дуй, иштта когашна хеча а тегна хуьлуш ю. И тегна йолу, и чу меженаш чу яхийта езаш долу духар дуй, иза мегаш дац-кх ихьрам диркина олуш. ТӀаккха къамис ма, рубашка ма юха элира боху Делан Элчано. «ولا العمائم», пес ма тилла элира боху цо. Ӏамаим, Ӏамама иза ю, чалма ю. Чалма а ма юха, но коьрта туьллуш йолу хӀума ю-кх иза. Корта чу бахийта ма беза оцу чу. ТӀаккха и чу бахийта, и хьан меже чу яхийта йолу мегаш яц элира вай иза. Общий правило ю иза. «ولا السراويلات», я хечеш ма юха элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и хечеш, и баранис хьахийна цо, шина тайпана хьахийна цо и хечеш. То есть и хечеш шуьйра, муьлхха хечу, и когаш чу бахийта безаш йолу хеча мегаш яц-кх, доцца дийцича. «ولا الخفاف», я маьхьсеш мегаш яц элира боху, хӀунда аьлча цу чу ког чу бахийта беза, носкиш мегаш яц, маьхьсеш мегаш яц. «إلا أحد», элира Элчано, «إلا أحد لا يجد النعلين». Цунна тударгаш ца карайохь нагахь санна, и маьхьсеший бен тударгаш ца карайохь, тӀаккха мегар ду элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьхьсеш юха, уьш дӀахадичхьана аьлла. Тударг санна дӀахадичхьана, то есть и хьалаболуш, и даьӀарг тӀе хьалайолуш меттиг ю, иза дӀахадайо ахь, тӀехьара кӀажа гучубоккху ахь. Цунах тударг санна хӀума йоккху ахь оцу маьхьсех. ТӀаккха мегар ду элира боху Делан Элчано, и маьхьсе цо дӀахадайой, и даьӀаргаш, и ши даьӀарг гуча а йоккхуш, цо и дӀахадичхьана, тударг санна цо дӀахадичхьана мегар ю элира боху. «ولا تلبسوا شيئا من الثياب مسه زعفران». ТӀаккха Делан Элчано элира боху кхидӀа: и тӀе Ӏатар тоьхна йолу, Ӏатар тоьхна, тӀехь Ӏатар долуш йолу хӀума а ма юхалаш элира боху. То есть хӀинца и кӀади дуй вай тӀетосуш долу. И кӀади тӀе Ӏатар ма тохалаш элира боху, тӀедогӀале. И тӀе Ӏенадан йиш яц цу тӀе Ӏатар. Я тоха йиш яц, доцца дийцича, тӀедуьсуш делахь. «ولا الورس», и варс а, заӀфаран ший и цу хенахь хилла долу Ӏатаршах Ӏатарш ду. Яра Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Ткъа зударий хьокъехь Бухари чохь элира боху: «ولا تنتقب المرأة المحرمة ولا تلبس القفازين». Боьршанех хьол хьахдина ваьллачул тӀаьхьа зударий хьал хьахдира боху цо. Иза зудчо и юьхь тӀе юхуш йолу никаб юй, юьхь тӀе юхуш йолу никаб, и дӀайоьркуш хуьлуш ю иза. И дӀайоьркуш йолу никаб ма йоха элира боху Делан Элчано. ДӀайоьркуш йолу никаб ма йоха зудчо. ТӀаккха «ولا تلبس القفازين», я каранаш ма доха элира боху. То есть куьйгаш къайладохуш, каранаш ма доха аьлла. И Ӏелимнаха кхузахь хӀун олу, цо иза алар бахьана хӀун ду, и цу хенахь цара никабаш лелош хилар билгало ю кхузахь, цара каранаш лелош хилар билгало ю. ТӀаккха ихьрам дечу хенахь ма доха аьлла цо иза. Ихьрам дечу хенахь Ӏелимнаха хӀун олу, никаб а, каранаш доха мегаш ца хилча, куьйгаш а юьхь къайла мо яккха еза аьлча, цара аьлла, куьйгаш а и тӀетесина йолу химар юй, масалан, тӀетосуш йолу, лакхахь тӀеюхуш йолу. Цу кӀел къайладоккхур ду аьлла ши куьг. Нехан боьрша нахана хьалха нисъелча. А юьхь тӀе цара иштта коьрта тӀера шарф вахь тосу-кх цара, чекх са гуш а йолуш, мелла а юьхь къаста ца къаьстича, шарф вахь тосу цара коьрта тӀера. ДӀайоьркуш а йоцуш, вахь тосуш хуьлуш ю-кх иза, и пардо. Я, масалан, цхьа кепка тайпа хӀума а югӀий, тахана иштта цхьа кепка тайпа хӀума а югӀий, цу тӀе вахь тесина пардо долуш, иштта а хуьлу. ТӀаккха иза Ӏелимнаха зудчо дан дезаш дерг, нехан боьрша нахана хьалха юьхь цо гойтур яц аьлла цара, иза хьаж деш елахь а, цо никаб ца йохарх. Иза дохарх лаьцна дара. То есть боьрша стагана вай доцца аьлча, коьрта хӀума тилла йиш яц цунна, тӀаккха и муьлхха а тегна йолуш йолу хӀума йоха йиш яц цунна, то есть куьйгаш, когаш чу бохуьйтуш йолу. ТӀаккха носкиш йоха йиш яц цунна, мачаш а йоха йиш яц цунна, тударгаш юху цо. ТӀаккха тударгаш юху, и ши кӀади тӀе хьарчало цо, боьрша саго. ЧугӀало юхург йоха йиш яц цунна, тоже иза иштта тегна хуьлуш йолу дела. Иза боьрша стеган хьокъехь. Зудчун хьокъехь кхин цхьа а ограничение яц. Духар шен ма луъу дугӀу, цо шен лууш долу духар дугӀу, цо тӀехула, чухула башхалла яц. Зудчун цхьа а ограничение яц, и каран ши никаб бен йоцург. Иштта хьал дара духарх лаьцна. ТӀаккха корта тӀе хӀума тилла йиш яц, масалан, цо зонтик лацахь, зонтик тӀе хьакхелла а йоцуш, иза хьахор ду вай, зонтик лаца йиш ю. Иза духарх лаьцна дара. Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, кхидӀа, цо элира аьлла: «كنت أطيب رسول الله», Делан элчанна Ӏитр хьокхура ша боху, «لإحرامه قبل أن يحرم». Цо ихьрам далале, цунна дегӀа тӀе Ӏитр хьокхура ша боху. «ولحله قبل أن يطوف بالبيت». Цул тӀаьхьа, цо хьаж дечу хенахьа, и коьрта хьаж белханаш дан а дина, иза юха Мекке вахьа веанчу хенахь, ци меттехьа а цунна Ӏитр хьокхура ша боху Делан элчано, вай Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду. И кхузахьа и хьаж деш волчун хаа дезаш хӀуманаш ду уьш, и ша ихьрам дуй, и ихьрама дӀадиркина а волуша, цунна ши хьал хуьлуш ду саги. Иза доккха ихьрам олу цунах, или же и хьадастар эр ду-кх вай, ихьрам хьадастар. Жима хьадастар хуьлу, доккха хьадастар хуьлу. И ихьрама иштта мо полностью хьадесна а доцуш нислуш хуьлу цигахь хьал, хьаж дечу хенахь хуьлуш ду иза, Ӏумра тӀехь хуьлуш а дац иза. И муха хуьлуш ду? Хьо хьаж дечу дийнахьа, гӀурбан дийнахь, хьаж дечу дийнахьа, ахь тӀулг кхуьссина, ахь корта дӀабошакх, масалан. Иза метте ахь ши хӀума динчул тӀаьхьа, хьо ах хьаваставелла лоруш ву. Массо а хӀума мегаш ду цигахь зудчух ца кхаьччхьана. Духар, кхидерг, мел дерг хьадасталуш ду, и зудчух ца кхаьччхьана. Хьо вахьа а вена Мекка, хьаж дийнахь, вахьа во, коьрта тӀаваф доккху. И коьрта тӀаваф динчул тӀаьхьа хьо полностью хьаваставелла лоруш ву. И оцу юкъехьа, хӀинца Ӏайшата юьйцучул и сурт ду, иза цундела хьехош ду ас хӀара, и Ӏайшата дуьйцуш долу хьал, и Делан элчано шен Ӏитр хьокхура аьлла меттига иза, и цо ши хӀума дан а дина, хьаж дина ваьллачул тӀаьхьа, ах хьаваставеллачу хенахь эр ду-кх вай цунах. Оцу хенахьа уже Ӏитр тухура боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту вайна? И зударий боцург массо а мегаш хилар гойту цо, и ах хьаваставелла а волуш. Иза хьаж дечу хенахь бен дац шуна, Ӏумра тӀехь хуьлуш дац иза. КхидӀа доьлху вай. كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يطوف على نسائه ثم يصبح محرما ينضح طيبا. И Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏайшата дуьйцу: كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يطوف على نسائه ثم يصبح محرما ينضح طيبا. Иза цунна кхин риваят ю, Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, хьахийна, иштта, яра полностью хьадессина ваьллачул тӀаьхьа ду. Иза уже тӀаваф динчул тӀаьхьа Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен зудчух кхетар аьлла, хьахадо Ӏайшата, радияллаху Ӏанха. То есть хьо хьаж деш а волуша, хьо ахь тӀулг кхуьссина тӀаьхьара, оцу хьаж дечу дийнахь тӀулг кхуьссина, корта дӀа а баьшна, хьо тӀаваф дина ваьллий, тӀаккха уже хьан полностью хьаваставелла лоруш ву. Иштта, иза Ӏайшатигара деана хьадис ду. Сафван ибн ЯӀла ибн Умайяс дуьйцу, أن يعلى كان يقول لعمر بن الخطاب, Ӏумар ибн Хаттабига ЯӀлас аьллера боху: ليتني أرى النبي صلى الله عليه وسلم حين ينزل عليه. Ма чӀогӀа сатуьйсу ша Делан элчанна тӀе вахью долуш хьажа лаьара шена цуьнга аьлла-кх цо. Цуьнга хьажа лаьаш хилла-кх, цуьнан хьал дуй, и ган лууш хилла-кх иза, Ӏумарига хаьттина цо. ТӀаккха فلما كان النبي صلى الله عليه وسلم بالجعرانة, и вай ерш хьаж дан боьлхуш болуша, ЖуӀрана олуш метте хьакхаьччу хенахьа, وعلى النبي صلى الله عليه وسلم ثوب قد أظل به عليه. И Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йистехь цунна и лакхахь тосуш долу кӀади дац, и цунна ӀиндагӀан хьалтеснера боху Делан элчан. Хьалтеснера боху, кхузахь Ӏелимнаха далил лаьцна, ӀиндагӀ лаца йиш ю аьлла. ӀиндагӀа хӀума иштта хьалаайина дӀагӀотто, ӀиндагӀа кӀел вала йиш ю аьлла, хьаж деш волу сагана. Коьрта хӀума дилла йиш яцахь а. ТӀаккха معه ناس من أصحابه فيهم عمر. Ӏумар а вара боху Делан элчан царна. إذ جاءه رجل عليه جبة متضمخ بطيب. Цунна тӀе цхьа саг веара боху, тӀетесна белха уллуг яра боху, оцу белха уллуга чӀогӀа Ӏатар тоьхна яра боху белха уллуг. Хьожа йогӀуш, хаза хьожа йогӀуш. فقال: يا رسول الله. Цо элира боху элчане: كيف ترى في رجل, хьайнехках лаьцна хатта лаьара шена, элира боху Делан элчане. أحرم بعمرة في جبة بعدما تضمخ بطيب. И ихьрам дӀадоьркачу хенахь шена тӀехь белха уллуг яра, и белха уллуга, иза чӀогӀа тӀе Ӏитар тоьхна яра шена аьлла. ХӀун де ша цунна аьлла. ТӀаккха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга дӀахьаьжира боху. ТӀаккха дӀасецира боху, хӀума ца элира боху. فجاءه الوحي. Цул тӀаьхьа вахьйу тӀедуьрсира боху элчанна. فأشار عمر بيده إلى يعلى. И къамел дӀадоьдуш долуш, ЯӀлайга хьакхайкхира боху Ӏумарс. ДӀо хӀуьнга сатийсинарг вара и Делан Элчан вахьйу и дуьрш ган гӀерташ. ЯӀлайга хьакхайкхира боху цо, تعالى аьлла, хьан вуна. فجاء يعلى فأدخل رأسه فإذا النبي, и палатки чу хьаьжира боху, ЯӀла шен корта чоьхьа баьккхира боху, и Делан Элча, Ӏалайхиссалам, юьхь цӀий йолуш, тӀаьхьа таьӀна вехаш вара боху Делан Элча. Юьхь цӀий елла, محمر يغط ساعة, и хар деш а вара боху мелла, иштта тӀаьхьа таьӀна цӀий велла хар деш вара боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم سري عنه, цул тӀаьхьа дӀахийцар боху. Цхьа хуьлу цхьа чӀогӀа муха цунах цхьа вуха хилла нагрузки ваханарг муха хир вали, цхьа чӀогӀа оьгӀазгӀа вахана, иштта цхьа цӀий велла, хар деш Делан Элча хилла и вахьйу тӀе дуьрш хенахь. И цунна хьал ган лууш хилла оцу ЯӀлайн. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: أين الذي سألني عن العمرة آنفا؟ ХӀинца соьга хаттар делларг мича ваха аьлла. Оцу шен духарх лаьцна. ТӀаккха хьавалира боху, и саг хьа а валина, Делан Элчано цуьнга элира боху: أما الطيب الذي بك فاغسله ثلاث مرات. Хьайн дегӀа тӀехь долуш долу, хьайн дегӀа тӀехь долуш долу Ӏитар дуй, иза тӀехь сов даьлла тӀе, даьтта санна тӀелаьцча ма хилий иза. И дӀадаккха элира боху Делан Элчано. ДӀадаккха, хьайн дегӀа тӀе дерг дӀадаккха. وأما الجبة فانزعها, хьайна тӀехь йолуш йолу белхан уллуг, и тӀехь долуш йолу белхан уллуг дӀаяккха элира боху Делан Элчано. ДӀаяккха. ثم اصنع في عمرتك ما تصنع في حجك. Цул тӀаьхьа айхьа Ӏумрат, хьайн хьаьжа, хьайн дӀачекхдаккха элира боху. Туьха кхин хӀума а дац хьуна, цхьа гӀуда а дац хьуна тӀехь аьлла цо цуьнга. ТӀаккха и Ӏелимнаха и ша Ӏитар тоьхна сагана гӀуда ца хуьлу аьлла, окху хьадисан тӀе тевжина аьлла цара, ца ховша цо Ӏитар тухахь. ТӀаккха и, масала, и Ӏитар хьаьж дӀадеркале тоьхна долуш шаьхьа, и хьуна тӀехь далехь нагахь санна, иза дӀаяккха аьлла-кх Делан Элчано. И кӀади дӀадаккха, Ӏитар тоьхна долу кӀади дӀадаккха аьлла. متفق عليهما, иза Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Иштта Ӏусман ибн Ӏаффанс дийцина хьадис ду, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира боху: لا ينكح المحرم ولا ينكح ولا يخطب. Ихьрам дӀадиркинчул тӀаьхьа хьаж деш волу саго зуда а ма ялайойла, я вели ма гӀоттийла, зуда маре а ма лойла цо, ولا يخطب, я захало ма хьойла цо, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Иза мегаш доцуш долу хӀуманаш ду ерш. Ихьрама дӀадиркина волу зудчун, боьрша сагана шинне мегаш доцуш долу хӀуманаш ду уьш. То есть зуда яле а ца мега, я зуда ягӀийта а ца мега, я захало дийца а ца мега оцу юкъана. Хьо, и вай ма-алларе, хьаж дина валлалца захало дийца йиш йолуш дац. Хьаж динчул тӀаьхьа захало дийца йиш ю. Масала, вай я ма-алларе, хьаж дийнахь вай и кху и болх бан а бина, вай тӀаваф дина бовли вай, тӀаккха цул тӀаьхьа дуьйна дахьа захало дийца йиш йолуш ду. عن أبي قتادة رضي الله عنه, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху, шаьш Делан Элчанца арабевллера боху, حتى إذا كنا بالقاحة бохуш йолу метте, Къахьа бохуш йолу метте хьакхечира шаьш, فمنا المحرم ومنا غير المحرم. Шаьш цхьаверг ихьрам дӀадиркина вара боху, цхьаверг дӀадерказа вара боху. إذ بصرت, хӀара кхузахь хӀунда хилла олу Ӏелимнаха. Уьш Мединате хьабогӀуш ма буй, тӀаккха Зулхьулайфа Мединатехь ю, цигахь ихьрам дӀадерка йиш ю цхьаволчун. ТӀаккха цхьаверг цу хенахь уьш и важа юй, оцу Меккан йистехь йолуш йолу Жухьфат юй, цигахь а дӀадоьркуш хилла цхьаболчара. По дороге ма юй иза. И хӀинца-м иза иштта ю моьттуш вац, но дӀадеркалам моьтту суна цигара. ТӀаккха Жухьфатаха цхьаболчара Жухьфатехь дӀадоьркур боху шайн атта хетам дера, хӀунда аьлча кӀирнахь некъ бан ма беза яц цига. ТӀаккха цундела цара суна хьайтара шин кӀирнахь некъ беш хилла цара до Мекки. ТӀаккха иза Меккан йистехь ю. Иза цхьа 60, 70, 100 километров бен яц Меккан и Жухьфат. ТӀаккха кхузара дӀа ца дерка, цхьаболчара кхузахь дӀадоьркуш хилла. ТӀаккха и цо боху, шаьш цхьаверг дӀадиркина вара боху, цхьаверг диркина вацара боху. إذ بصرت بأصحابي يتراءون شيئا. Цул тӀаьхьа дӀахьаьжча шайна зебра гира боху. فنظرت فإذا هي حمار وحش. Иза зебра яра боху цигахь. فأسرجت فرسي, тӀаккха шен говр сиха кечйина, وأخذت رمحي, шен копьё хьа а эцна. ثم ركبت فسقط مني سوط. И ша говран тӀе хьалхиъначу хенахь шад вахьа юьйзира шен боху. فقلت لأصحابي, ша шен доттагӀашка элира боху, уьш ихьрам диркина бара боху. ناولوني السوط, хьан кховдадеш шен шад аьлла. ТӀаккха цара элира боху, хӀан-хӀа, валлахӀи, оха хьуна кховдор ма дац шад дӀа аьлла. فنزلت فتناولته, ша охьа а вуьрсина хьа а эцна, юха говран тӀе а хайна, цул тӀаьхьа тӀаьхьа вахара ша боху цу зебран. ТӀаьхьа а вахана, иштта гу тӀехь волчохь, ша цунна и копьё Ӏуьттина, иза урс хьаькхина йийра ша боху и зебра. ТӀаккха فأتيت بأصحابي, ша шен накъостий болуш хьан тӀе веара боху, тӀаккха цхьаболчара элира боху, и мегар дуй техь, дац техь аьлла, вайна яа и зебра. وقال بعضهم لا تأكلوا, цхьаболчара ма яа элира боху. ТӀаккха Делан Элча хьалхе дӀаваханера боху. Цхьа ша шен говр хьаэцна, оцу Абу Къатадас дуьйцу-кх иза. И зебра лаьцна волу. Цо дӀахаьхкина дела элчанна, тӀаьхьакхиира ша боху. ТӀаьхьакхиъна: «هو حلال فكلوه», элира боху элчано. Иза хьанал ду шуна, еа шайна аьлла. Муттафакъ, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду хӀара. Кхечу риваятехь цо аьлла, цара хьоьга лаца аьлла ма яцара и аьлла, и зебра, и ихьрам диркинчара, я цара гӀо ма ца дира хьуна аьлла. Ткъа цо ша ца дира шайна аьлла, «فكلوا ما بقي من لحمها». ТӀаккха хӀумма а дац, яа мегар ду, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оха хьадисо дийцаро вайна гойтуш дерг хӀун ду? Вайна ма хаара, ихьрам хьолехь волуша охотиться дан мегаш дац. То есть иза охотиться дан мегаш дац, ткъа цунна гӀо дан мегаш дац, цу тӀехь накъостал лаца а мегаш дац, хӀун цунах, указывать дан а мегаш дац. Ткъа цунаха, цунна тӀехула хилла иза, гӀо дан лууш ца хилла уьш, цундела шаьш ихьрам диркина болу дела. А яра ихьрам диркина вац Абу Къатада, цундела окхо вахана иза лаьцна шайн жижиган. ТӀаккха и цул тӀаьхьа цо шена лаьцна иза хилча, акхар жижиг даа мега аьлча, даа мега аьлла дела элчано. Цара даа мега шуна иза лаьцна ца хиллехь, я аша гӀо деш иза лаьцна ца хиллехь, даа мегар ду, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза охотах лаьцна ду, ихьрам диркина а волуш. ТӀаккха иштта хьал дара. Юха СаӀб ибн Джасам ал-Лайсис дийцина хьадис ду, أنه أهدى لرسول الله عليه الصلاة. Цо ша Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна зебра елира боху. СовгӀатан зебра елира ша боху. وهو بالأبواء, Абваехь вара боху иза. Ваддан олучу меттехь. فرده, Делан элчано юхатуьйхира боху иза. فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما في وجهه, тӀаккха шена ца тайний хи гира боху Делан элчанна, тӀаккха цо элира боху: «إنا لم نرده عليك إلا أنا حرم», аьлла. Оха иза юхатохар бахьана тхо ихьрам диркина долу дела, юхатоьхна хьуна, элира боху элчано, Ӏалайхиссалам. Муттафакъун, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду. Кхузахь Ӏелимнаха хӀун боху? Делан элчано юхатохар бахьана хӀун ду? Иза цо цунна лаьцна хилла боху, царна лаьцна хилла боху цо. Цундела шена мага ца дина цо иза яа. ТӀаккха цо и шена лаьцна а йолуша, шена жижиган лаьцна а йолуша, цо иза просто царна жижиг делла хиллехь, тӀаккха ма дуьххьара хьадисехь санна хир дара иза. Иштта аьлла Ӏелимнаха кхузахь. Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, Делан элчано, Ӏалайхиссалам, элира аьлла: «خمس من الدواب، خمس من الدواب كلهن فاسق». Делан элчано элира боху, пхи акхаро ю шуна, уьш боьха хӀуманаш ю шуна, элира боху. Боьха хӀуманаш ю шуна, хьо хьарамехь валахь, хьо ихьрамехь валахь, хьо хьарам территори тӀехь валахь а, иза е мегаш ю шуна, элира боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эра игур хьалхариг, иза къиг ю, къиг ю, е мегаш ю шуна аьлларг. Цул тӀаьхьа и коршун ю, тоже иштта охотница, хьоза ду-кх иза. И цул тӀаьхьа скорпион ю, Ӏакъраб. Цул тӀаьхьа дарк бу, والكلب العقور, акха жӀаьла а ду. Уьш шайн миччахь гохьа е мегар ду шуна, элира боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу риваятехь: «في الحل والحرم». ХӀун цунах, хьарамехь елахь, яцахь, е мегаш ю шуна, элира боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И кху хӀун гойту вайна, хӀинца охотиться дан мегаш дац элира-кх вай. Тай, амма яра акхаро я яйа мегаш ю ихьрамехь волуш, я хьарам территори тӀехь волуш, яйа мегаш ю. ТӀаккха иза окху хьадисо билгалдоккху вайна. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه». И Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху, бакъволу цӀена хьаж дой, масалан, цхьа гӀалаташ доцуш, я довнаш доцуш, я лер доцуш, я нахана тӀекхийдар доцуш, я суннаташ галдахар доцуш, цӀена дина долу хьаьжах Делан Элчано элира боху, шен нанас дена винчу санна, шен нанас дена винчу санна, цӀа вогӀур ву иза аьлла, оцу хьаьжера. И Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. Цундела хьаьжа хьо деш вуй, хьайн мел долу хӀума лара а деш, ма хуьллу ахь цӀена дан хьожий, сийлахьчу АллахӀ Дала цул доккха совгӀат дац-кх хьуна луш, ялсамани царна бекхам беш бу хьуна цу хьаьжах, кхечу хьадисехь ма-аллара. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم. Делан Элчано хьадеана хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам, ихьрамехь хӀун дан мега, хӀун ца мега дуьйцуш ма дуй вай. Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча ша ихьрамехь волуша, ша хьаж деш волуша, хьиджам йира боху Ибн Ӏаббаса. احتجم وهو محرم. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду шуна. Кху хӀун гойту вайна? Ихьрамехь волуша хьиджам ян мегаш хилар. Хьиджам ян мегаш хилар. Ӏабдулла ибн Хьунайна дийцина хьадис ду Ибн Ӏаббасигара, Ал-Мисвар ибн Мухрама, أنهما اختلفا بالأبواء، فقال عبد الله بن عباس, цушна юкъахь къовсам баьлла хилира боху. Ихьрамехь волуша лийча мега я ца мега аьлла, корта билла мега я ца мега аьлла. Ӏабдулла ибн Ӏаббаса корта билла мега элира боху. Ткъа Мисваро ца мега элира боху. ТӀаккха цара Абу Айюб ал-Ансарига хатта саг вахийтира баха. И саг вахана волу саг, цунна иза луьйчуш каравира баха. Абу Айюб ал-Ансари пардо а хӀоттийна, луьйчуш каравира баха. Мила ву аьлла хеттича, иштта хьайнех ву ша, яра хаттавайтинера со Ибн Ӏаббасо аьлла. Элира боху цо. Иштта ихьрамехь волуш корта билла мегий аьлла. Корта билла мегий, ца мегий, лийча мегий, ца мегий бохург ду кхера. Ткъа важа Абу Айюб а ма ву, луьйчуш ву иза, ихьрамехь ву иза. فوضع أبو أيوب, Абу Айюба шен пардо вахьа озийра боху шен душ чуьра. Пардо вахьа а озийна, шен корта хьагойтира баха цо. Хьагойтира, иштта корта буьллур бу-кх ахь аьлла, ас санна. ТӀаккха хьа тӀедоттал суна хи аьлла, цо хи тӀедоттича, иштта шен корта, шен куьйгашах чекх а дохуш, корта биллира баха цо. Иштта Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен корта буьллуш гира шена, хьаж деш волчу хенахь аьлла, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Лийча мегаш ду бохург ду иза. Хьо ихьрамехь валахь, лийча мегаш ду. КӀади хийца а мегаш ду, хьуна тӀехь долуш долу кӀади хийца а мегаш ду, лийча а мегаш ду. Цхьа галдаьлла хӀума да, дӀадаккха а мегаш ду иза. И кӀади тӀехь лело деза аьлла дац, вижина волчу хенахь, масалан, дӀадаьккхина, дӀавижа йиш йолуш ву. Иштта хьал ду. ТӀаккха Ӏабдулла ибн МиӀкъалс дийцина хьадис ду, тӀаьхьара хьадис тахана вай яхьа оьцур долчарех, дукха яххели вай мажлис. جلست إلى كعب بن عجرة فسألت عن الفدية. ТӀаккха КаӀб ибн Ӏуджратега хеттира ша, бо и фидьятах лаьцна дийца аьлла, и штраф ю-кх иза луш йолу цигахь, хьоьгара цхьа гӀалат даьлча. И аята КаӀб ибн Ӏуджрас шен хьокъехь дуьрсина ду элира баха. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك аьлла долу аята шен хьокъехь дуьрсина ду элира баха цо иза. Шаьш цомгуш цхьаъ нислахь, тӀаккха шайн коьртахь я лазар долуш хуьлийла шу, аша я марха кхобийла, я урс хьокхийла, я сагӀа лойла аьлла, Дала и фидьята шен хьокъехь йоьссинера баха КаӀб ибн Ӏуджратс. ТӀаккха иштта ша цхьана дийнахь цомгуш хилла, мези динера шен баха. Коьртахь мези динера, и мези иштта охьаоьхуш дара шен баха коьрта тӀехула, юьхь тӀехула. ТӀаккха Делан Элчано шега элира баха, ма чӀогӀа даьржина хьуна уьш аьлла, ма чӀогӀа лазар го суна хьоьгахь аьлла. ТӀаккха оццул чӀогӀа цомгуш хилла ма ца хаьара шена аьлла. ТӀаккха хьоьгахь уьстагӀ буй хьоьгахь бен аьлла-кх цо цуьнга. ТӀаккха бац шегахь элира боху. Ткъа Делан Элчано элира боху: «فصم ثلاثة أيام». ТӀаккха кхо марха кхабалур дуй хьоьга элира боху. «أو أطعم ستة مساكين», ялх саг вузалур вуй хьоьга элира боху. «لكل مسكين نصف صاع». ХӀора мисканна ах сахь а луш, ах сахь. Ши буй бу-кх иза, ши буй йоам. ХӀора мисканна ши буй йоам луша, нах бузалур буй хьоьга аьлла, элира боху, متفق عليه, Бухари. Иза хӀунда деш ду цо? И корта дӀабашарна деш ду цо иза. И мези дӀадахарна хьама, корта дӀабаша безаш хьал ду-кх цунна хенал хьалха. Цундела цо иза, хӀо цунах, и гӀуда токхуш ду-кх цо. И Ӏелимаш наха оха хьадис тӀе а тевжина аьлла цхьаболчара, муьлхха гӀуда даьлча, муьлхха нарушение яьлча, хьаж дечу хенахь, и болх бийр бу аьлла. Я нах бузор бу цо, я марха кхобур ду цо, я урс хьокхур ду цо аьлла. То есть уьстагӀ, тахана девзаш дерг уьстагӀ бийр ду, муьлхха цхьа нарушение яьлча уьстагӀ буьйкху. Иза вай хӀинца хьехадина дерг ихьрамах лаьцна дерг дара шуна. ХӀун мега цигахь, хӀун ца мега, доцца Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, хьадис юкъахь деана долу хӀуманаш дара уьш коьрта хьаж деш волу сагана хаа дезаш долу духарах лаьцна хуьлийла иза, я Ӏитрах лаьцна хуьлийла иза, я зудчух кхетар хуьлийла иза, иза зудчух кхетар вай хьахдира, то есть и ихьрам дӀадиркинчу дуьйна дахьа, зудчух кхета йиш яц, я зуда яле йиш яц, я зало дийца йиш яц, я зуда ягӀийта йиш яц. Иза а оцу хӀуманаш юкъа догӀучарех ду шуна вай хьахир ца хьахир ца хаьа суна иза, шайн шен зудчух кхетар аьлла. Иштта ихьрам хьолехь мел ву, и хӀуманаш лардан дезаш ду. Ихьрам хьолехь мел ву, и хӀуманаш лардан дезаш ву, и хьаьж дийнахьа, хьо тӀаваф дина ваьллачул тӀаьхьа, иза хьуна тӀера долуш ду, цул тӀаьхьа хьо уже оцу хьолера ара волуш ву, цул тӀаьхьа уже хьуна хьарам хилларг мел дерг дан йиш йолуш ду. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.